Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua pơƀuh kơ khul ƀing čuăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai, Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng hrơi tal klâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu, amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwa bruă pơklaih kiăng kơ pap pơhiăp tơlơi soh sat, pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ tum tơlơi anŭn. Hăng anai, Kâo mơit pơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn. Pơ ƀing gih, dŏ bĕ amăng kơđông tơl truh pơ hrơi gih pơƀuh pran ai mơ̆ng kơklông. Laih anŭn Yêsu Khua ba nao gơñu truh pơ Bêthani, črô tơngan Ñu pơpŭ brơi kơ gơñu. Jing kơplah Ñu pơpŭ bơni kơ gơñu, Ñu tơklah mơ̆ng gơñu hăng yŏng đĭ pơ adai. Laih kơkuh kuai kơ Ñu, gơñu glaĭ pơ Yêrusalem amăng tơlơi mơak prŏng prin, hăng dŏ nanao amăng sang hơtua, pơpơang kơ Khua Yang Adai. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă čang khăp. Hrơi Khua anai, ƀing ta mơak pơpŭ bruă Yêsu Khua ta juăt laĭ anai Ñu đĭ pơ adai. Bruă anai pơthâo brơi kơ ƀing ta tơlơi anai. Yêsu Khua hrơi anai Ñu pơgiŏng laih bruă Ñu ƀơi lŏn tơnah. Tŭm anai hrơi blan Ñu hơdip ƀơi lŏn tơnah giŏng laih. Hăng tă anai Ñu mŭt amăng kơtrư kơtang mơyang Ñu. Amăng tơlơi kơtrư kơtang mơyang Ñu, ƀơi anŭn Yêsu Khua Ñu pơham bruă git gai, bruă ngă pô khua djŏp mơta ra mơnong, djŏp lŏn tơnah. Hơnai ta thâo krăn tơlơi anŭn. Ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, ta hmâo tơlơi mơak. Hrup hăng anai ƀing pô čuăt tui anai hmâo laih. Ơi Luka laĭ anai, ƀing pô anŭn ƀing gơñu glaĭ pơ Yêrusalem amăng tơlơi mơak prŏng prin. Ƀing gơñu mơak yua kơ thâo krăn Yêsu Khua Ñu ƀu lui ƀing gơñu ôh. Samơ̆ Yêsu Khua dŏ tŏm ƀing pô čuăt tui, dŏ tŏm ƀing ta nanao. Ñu dŏ tŏm, kiăng kơ Ñu git gai, Ñu ƀơi glang, Ñu ngă pô khua ƀing ta. Pô khua djŏp mơta ra mơnong. Hơnai yua kơ ta mơak bruă Yêsu Khua Ñu mŭt amăng kơtrư kơtang mơyang Ñu. Ñu pơham bruă pô khua lŏn adai. Ƀing ta, ta tŭ bĕ bruă Yêsu Khua jao brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, ơi Luka laĭ Yêsu Khua pơtă ƀing pô čuăt tui anai. Amra pơhmư̆ mơ̆ng anăn Ñu, amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwa bruă pơklaih kiăng kơ pap pơhiăp tơlơi soh sat, pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Ƀing gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ tum tơlơi anŭn. Hrơi anai Yêsu Khua Ñu laĭ hăng ƀing ta. Ñu jao brơi kơ ƀing ta bruă ngă gơ̆ng kơ Ñu. Ngă gơ̆ng bruă Ñu khŏm añ kơ tơnap djai hăng hrơi tal klâo Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng tŭ tă anai Ñu ngă khua ƀing ta, ngă khua adai djŏp mơta ra mơnong. Bruă Yêsu Khua ƀơi lŏn tơnah hrơi anai giŏng laih. Ñu mŭt amăng kơtrư kơtang mơyang Ñu. Hăng tŭ tă anai ƀơi lŏn tơnah, Ñu jao brơi kơ ƀing ta bruă anŭn. Ngă gơ̆ng kơ Ñu. Pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih, Pô Khua ƀing ta, Pô Pơkiaĭ ƀing ta. Hơnai ta thâo krăn tơlơi anai. Pơkă ƀing ta, ta mơnuih tơdu rơmuăn mlŭk mgu biă. Ƀing ta, ta ƀu thâo hiăp, ƀu thâo laĭ, ƀu thâo mơ̆n ngă gơ̆t gơ̆t ôh, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ. Ñu amra brơi kơ ƀing ta kơtrưh kơtang, pran ai kơtang mơ̆ng kơ glông. Či laĭ Jua Adai. Mơ̆ng Jua Adai git gai, ƀing ta thâo krăn, thâo hluh, tum tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtă. Ta hmâo hơtai ngă gơ̆ng tơ kơ Ñu. Hơnai kiăng kơ ƀing pô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, ngă gơ̆ng kơ bruă Yêsu Khua, Ñu ngă Pô Khua, Pô git gai lŏn tơnah. Tui Yêsu Khua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta anai rĭm hrơi ta gir đŏk hră hiăp Adai. Yua kơ Yêsu Khua Ñu laĭ anai, či laĭ tui anai, hiăp Khua Yang Adai či laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua. Hiăp Khua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta tum tơlơi yôm, tum tơlơi hiam. Kiăng kơ mơ̆ng anŭn ƀing ta, ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, hăng biă mă Ñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn anai ta yua laĭ bĕ, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, ta kiăng đŏk hră hiăp Adai. Hăng rơkâo Jua Adai pơtô pơčuăt brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo hluh tum tơlơi hiăp Adai či pơtô brơi kơ ƀing ta, pơtơnăn kơ Yêsu Khua. Hăng rơkâo Jua Adai pơtrŭt pơsur pran jua ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta rĭm čô ta, ta hmâo pran, hmâo hơtai ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Hrơi anai ƀing ta, ta mơak, yua kơ Yêsu Khua Ñu đĭ pơ adai, Ñu mŭt amăng kơtrưh kơtang mơyang Ñu. Ƀing ta bơni pơang kơ Ñu, hăng ta mơak, yua kơ ta hmâo Yêsu Khua, Pô hmâo kơtrưh kơtang mơyang biă mă, khăp kơ ta, git gai ta, wai lăng pơgang brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua, hăng tui Jua Adai git gai. Ƀing ta, ta hmâo pran hmâo hơtai ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih, Ñu yơh Pô git gai djŏp mơta ră mơnong, Ñu yơh Pô khăp, Pô git gai rĭm čô ƀing ta. Amen.